Okay, finally, here's the last topic before our midterm exam. So we will discuss the decision boundary, which is something that we haven't mentioned before. It's actually associated with the training of LDA and QDA, but okay, let's have a look. And this topic should be brief because we dive into the details of what they are already. So okay. Let's say in this setting, we are considering X as an input feature in Rn. So now we have multi-dimensional space. And of course, if we think about the mu C and sigma C, which is like the mean and the variance of X, where Y is in class C, you can see that right now mu C will be in Rn and sigma C will be Rn n times n. So it's a covariance matrix. It's a covariance between X, right, where Y is equal to C. Okay, but for LDA, sigma C will be the same for all of that. Okay, in fact, with that, we can, let's say, provide the following discriminant function. And I believe that all of us know what they are, except maybe the last part that is P of X, which I rarely write it down, but here I just provide it. It's actually a summation of all from all classes from here I use K from K equal to 1 up until C if C is the maximum number of classes. Okay, that's it. Right. And when we do the inference, and as we've mentioned before, when we do the inference, it depends. Like in this case where we consider just LDA, of course, we will ignore this sigma C, and therefore, we will ignore, no. We actually assign sigma C equal to sigma. And because of that, the quadratic terms in X will be somewhat unimportant. But the other terms, that was the linear terms, still important. And as you can see, sigma C is still being used, but it's like we assign this as it is a sigma because we assume that they are equal in number. And because of that, in fact, we can count the number of parameters if we want to see how complicated these models become. All right, I'll put this way. Actually, I write it here, which is the number of parameters for LDA, but okay, let's go over it a little bit before we come back. In fact, when I first type it, I kind of did it wrong, but let me explain how to count the number of parameters. So let's say if there are 10 classes, 1, 2, up until 10, right? And our X is in Rn, where n equal to 2 for 2 dimension. Then you have x1, x2, and you have x1, x2 where y equal to c equal to 1, where y equal to 2, up until y equal to m, right? With that, you have mu x1, mu x2, where c equal to 1, where c equal to 1, mu x1, mu x2, where c equal to 2, where c equal to 2, up until mu x1, mu x2, where c equal to 10. So as you can see that, okay, if we only consider the likelihood term, there are 2 times 10, so there are 20 parameters, right, model parameters. And what if we would assign probability, the prior probability of y equals c, like Bernoulli, where you have maybe pi 1 up until pi c, and the sum of pi 1 to c is equal to 1. If you were to assign the prior like this, then that means there are additional of 1, 2, up until 10. So the total number of parameters will be 30, right? But you can put this in the formulation like, for example, if you know that n is a number of input features, right? And c is the number of class, then you have another c here, because that c
correspond to the prior. Okay, here's the, yeah. So that's the total number of parameters for LDA. Okay, which is this. But the thing is, what I forgot to mention here is the fact that we have to also compute sigma. Although we assume that all the sigma c is the same, but you know, we still need sigma. A sigma is a what? A asymmetric matrix, right? So you know that actually the diagonal is something that's important, and it's actually dividing the fact that, okay, whatever above here will be the same as whatever below here because it's symmetry. And when it's symmetry, that means that the number of flops that you will need will, you know, you only need to count this guy, right, and this guy. So that becomes n square, where n square is the total number, minus n, where n is a diagonal guy, so we just want to remove it for the time being, and divide by 2. This will be the rest, the pink. Sorry, okay, I'll just use the green color instead. Okay, where is going back? Okay, I can't go back. The green, yeah. So that's green term. And because we still need that diagonal term, so we add n back. Right, so that's the amount of flop we probably need to compute sigma. Okay, every time we have sigma, that, yeah. Sorry, not the number of flop, the number of parameters that we need for sigma. So in total, what's the total number of parameters? It will be this and this. So it's Cn plus n plus n squared minus n divided by 2 plus n. I mean, you can make this form, you can simplify this form further. Sorry, that is not n, that's c. And yes, for the QDA things will be slightly different. That is because every mu that's computed, you also have the sigma c here for all of that. So that means the sigma c is not an independent term like that. It's actually moving inside the multiplier of c. So that becomes this one. So you have c times 1 plus n plus da da da, for the last term being the covariance, sigma c, for the middle term being the mean, for the first term being the prior. Yep. So that's all. But it in here is kind of showing to you that, you know, if you have a large number of class, if you use LDA, you're still fine. I mean, it's kind of linear in n. But if you're using QDA, maybe you're no longer fine because, well, you have this quadratic term that is depending on the number of features. So if your features or x is large, like it's not just x1, x2, but maybe x hundreds, then computing QDA could give you a bit of a problem. But it's not a lot of problem because, well, if you think about QDA, right, most of the, and LDA, right, as we mentioned before, we can use simple algorithm like the sample mean and sample variance to compute them. So it's actually simplified a lot of things already compared to other machine learning algorithm, right? You only need these two and plug it in. But this is just to show you the difference between LDA and QDA. So yes, QDA is more complex, but also more flexible because you are allowing the sigma c to be recomputed for each class. Or on the other words, if you have data that distribute differently for different class, then yes, you would probably
want this sigma c to be different for each class over LDA that's assumed to be the same? Well, in fact, we have an example. We can go over that example later, but maybe in this example, you can see that, in fact, the distribution of each of these class are kind of different. And in this case, automatically QDA will work well because it's allow the sigma c of each class to be different. Meanwhile, LDA, it will assume that they will share the same sigma, so, or the same covariance. So that means it just assume same amount of, data division, boundary decision, and it will incorrectly classify data, especially those that, overlapping with the other class like that. But QDA will less likely to have those problems because it can trying to find the appropriate covariance matrix for the input feature. And in fact, in order to solve this problem for LDA, where you may assume the same covariance, people will sometimes, maybe they augment the features. So before you may have like n-dimensional input features, but you can augment them. You can, use the polynomial order of it and use that as part of your input to the LDA. And maybe with this, it will be able to capture the area of each class more uniformly. But that means you have been tweaking, the input features, but you have to tweak it correctly. Otherwise, it will end up just like that. So this is something that you could consider, especially when you have this case where your data cannot be separate in a simple way, right? Actually, there is an example. Let me see. LDA, QDA is scalar. Not sure why it's not getting large. Okay, yeah, this is actually an example where if you have data that doesn't fit in assumption and versus if you have the data that fit in assumption. Okay, so if you remember how we compute the mean and variance of input features at each class, in this example, especially this first example where you can see that LDA and QDA are performed the same because your data distribution, right, the input features distribution for class A and class B are pretty much sharing the same variance for both class. And you can see that the mean of them are different for between the two classes. And one is at the bottom left, the other one is top right. Yep. And that's the same for these two set, and LDA and QDA will give you the same result. These are still the same result because, you can see that the circle is here is reflecting the variance of the data. Is slightly tilted because there's some covariance between x1, between the input features into the planar, right? So that's the reason why you have a little tilting, covariance. But the two set of features of different class are still distributing in a very similar way. That's the reason why LDA and QDA still perform the same because the covariance still, fitting the assumption. But in the last case where you actually have two different covariance for data in each class, like in QDA, you have this freedom to compute them. So you can see that you actually have two
ellipsoid that are orienting differently, and that's reflecting the different covariance. Meanwhile, QDA still try to fit the same covariance, and in this case, the covariance of LDA start to show that it's actually not suitable for this case. It's not suitable, especially if your data distribution between two classes are not the same, or sigma c need to be computed individually, and in that case, QDA will perform better. This is just additional example. You can go through the sklearn. It's actually in here. Yeah, right. Okay, move on to with our lecture. In fact, what is important about this lecture is the fact that you can somehow further analyze the performance of your LDA or QDA by looking at its boundary decision. So what is boundary decision? Boundary decision is the location of, I was going to say the location of X, or the other words, I should put this way, it's actually the situation where you get the same value for discriminant function given the same X. Okay, it's when your discriminant function are having the same value for the same X. It actually should not, right? Because if you have the same value, you will not be able to tell which class this X should have been, right? So you probably want one to be over the other. But the reason that we have to consider this boundary, the situation where it's the same, is because we want to see the transition. Like, what is the transition between one to the other? And what is the value of X that can contribute to this situation where you cannot make a decision? Okay, let's put this way. If you can draw a G Y equal to A, X, and maybe this one is in here. Okay, I'll give you a better, okay. G, Y equal to B, X, right? If you have this relationship of X, right? This means that if your scalar X has, maybe this is like 0.2, has a value above 0.2, this means that, very likely it should be, the result of your classification should be in class B. But if your value of X is below 0.2, then that means X should be in class A. And the thing is, the reason that we have to look at the situation when these two are the same is because we want to see what is the, maybe which area is corresponding to the value of X that is transiting to one class over the other. So you want to see just the transition, right? When it's becoming the other one, then the previous one, something like that. So that's the reason why we want to see the decision boundary. And the decision boundary can be gauged quite easily. That is, you actually want to gauge the situation when X is resulting in this two being the same. And in fact, if you start off with this equation, right, and you further derive, let's assume that they have the same prior for A and B. Let's say that you don't want to consider the effect of the prior. You only want to consider the effect of your input features. And it's turned out that in case of LDA, in fact, X that cause these two functions to have the same value is actually X that is equal to the average between the two sample means, where Y is equal to A and Y equal to B.
So it's like the midway. So, or in other words, if you are having like two-dimensional x1, x2, and suppose that this is your mu A, right? And this is mu B. In fact, this is telling you that, the decision boundary that you will cross between these two is actually lying in between the 2 points, between the two center point. And this happened because we assume that, the sigma is the same. And in fact, that's the reason why when you look at this example, this is the decision boundary. The line that is drawing diagonally is the decision boundary for LDA. And as you can see, it's actually the line that dividing between the two center point of the input features of the two class. And this is the same. Yeah, still trying to divide between the two. But if you assume that sigma C is different, then your decision boundary becomes, it could give you the same decision boundary if, in fact, your data distribution are sharing the same sigma. But it could result in different decision boundary if, different from the LDA, if especially your input distribution are having different variance for the two class. Or on the other words, if you go back to this and just imagine that if you have this, plus x transpose x c, equal to a, right? And you have another one that is added with x transpose sigma b x, right? Yeah, you will have this extra term. And this extra term will actually cause those curves on the 2D planar. It's actually causing the quadratic curves between these 2D planar. So this is something. You could further analyze it. I wouldn't cover it here, but I think it's actually a good idea for you to, it's like the reason that we want to have this decision boundary is because we want to see how our data distribution is seen by the classifier and how is the classifier is making those decisions. So in here you can see that the LDA and QDA are making a totally different decision, especially when your data distribution are not fitting their assumption, especially for case for LDA. But in QDA, because it has its freedom to model the sigma C, that covariance matrix, differently for each class. That's the reason why it gives you a different result. Okay. So that's about the decision boundary and training. Yeah, kidding. And yes, when you do the training, this is just to recap what we've done before. That is, we partition the data in a certain way. That is, we will partition X according to Y, right? And we will label them. After labeling, we will start to calculate the statistics. Yeah, that is the first thing. Is I'm not sure. Okay, sorry, not that one yet. Actually, it's this one. The first thing is to compute maybe the mu, the means for the for input features of each class, and also here they compute the prior, given that the prior is like a Bernoulli, and finally they compute the variance this way. And this is actually like they average. They compute like a sample variance. I'm sorry. I shouldn't say that they average. They compute the sample variance of the entire training sample.
But we already know what it probably look like if it's computed within just the training sample corresponding to the class. Let's say if we want to turn this training scheme for QDA, so the difference will be that here will turn into the sigma C, right? So we have to compute for each C. Of course, we will have like maybe MJ in C, right? For the number of training samples in class C. And of course, we will have this X where Y is in C. And yes, you have X minus mu C. Oh yes, and this one should be minus 1. Okay, so for each C, you have to compute this, right? If it's QDA. And you will not have, if you have each sigma C, then that means this. Okay, I shouldn't say that. I was going to say then sigma is not needed, but the thing is, it's not needed because it's QDA. Yeah, but for LDA, you need it. Okay, anyway, I think this is the end of it. And this is just to show you, again, the visualization of the decision boundary that I mentioned before. And here's another decision boundary, especially for the LDA case, because we assume that you can see that this circle is actually representing the covariance, sigma C equal to 1, sigma C equal to 2, sigma C equal to 3. They are actually assuming to be the same. That's the reason why they have the same types of circle. And of course, because what we've mentioned before, if we assume that they have the same prior for each class, then that means that the center between the center point of each will have this decision boundary that divide, midway between them, right? Okay, so that's it. Yeah, we've gone through this, not yet, but anyway, for QDA things are the same, right? We have this, I think we've gone through this multiple times already. And yes, this is the prior if we assume it to be Bernoulli. And this is just a typo, just remove this one. Okay. We've gone through this one and that one. The rest of that is actually providing maybe like an example of how you may compute the decision boundary for each types. And the reason that I say it's that way is because if you think about, if you are dividing one probability of one class over the other class, this is simply do the GC GY equal to C minus GY equal to big C. There's a small c and big C, and in here they're trying to analyze this quantity. Okay, I'll put this way, it's equal to this. And in here I do the typo again. This should not be big C, it's actually K. And in here, C is like a baseline class. It's like a class that you want to compare it with. It's just like the AB that we've done previously. But anyway, here we just trying to derive here this decision boundary. So when it's decision boundary, don't forget to equate that with 0. Right? And for each of them, you will have different types of formulation. For LDA, your decision boundary will end up being the linear line, right? Because you only have one x, so it's a linear line in x. And when you equate that to 0, the x that caused this entire equation equal to 0 will be the one, the input features that will be the one that this classifier will not be able to classify whether or not in this class C or class big C, but it's actually tell you where the decision is made. Okay. Likewise for QDA, as I mentioned before, for QDA you will have like quadratic terms, and that's the reason why in our previous example here you see the quadratic curves. Okay, and
finally for naive Bayes. In fact, naive Bayes kind of surprised me a little bit because I forgot to think about whenever we said naive Bayes, just like a generic formulation. You can actually further simplify it. Let's say if you assume that for each input features, they are linearly independent. Sorry, not linearly independent. They are probabilistically independent, right? You can further decompose it into the dot product, right, of each probability, and then you will get this term. Yeah. So if you're lucky, okay, this will be here and this one will be here. If you're lucky, this may be, like a linear function. But if you're not lucky, this could be like a very complicated nonlinear function. So this is something, I think the main reason that I provided here, which I cannot remember now, is to provide you some, maybe some foundation that you may further analyze or use it for your future. But yeah, it's actually a part where you can use it to either compare how the decision is made or to analyze decision boundary. It could go many ways. Yeah. But yeah. Okay, so here's the end, and this is like a package tool where you can use, and in fact, I have already showed you the code of sklearn, not the code, sorry, the page containing the code. You can go over it again in your own time. Yeah, and thank you so much for your attention. And now we will begin in Thai. โอเคค่ะ มาภาษาไทยจริงๆภาษาอังกฤษพูดไปค่อนข้าง cover หมดนะเราจะมาในเรื่องของการเทรนนิ่งนะซึ่งจริงๆเรื่องของเทรนนิ่งตรงนี้เนี่ยมันจะซ้ำๆกับไอ้เมื่อกี้ที่เราเรียนกันมาแหละนะมันเกิดจากว่าจริงๆต้องพูดว่าองค์ประกอบหนึ่งของการเทรนคือดูว่าclassifier ของเรามัน make decision แบบไหนเมื่อเทียบกับ data ที่เรามีจริงๆดังนั้นจริงๆไอ้ตรงเทรนนิ่งว่าได้พารามิเตอร์มาอย่างไรเราไม่ต้องดูแล้วละมั้งเพราะว่าเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วเรียบร้อยแล้วจากสไลด์เมื่อกี้นะแต่ในสไลด์เนี่ยเราจะพูดถึงว่าแล้วไอ้ LDA QDA เนี่ยมัน make decision ยังไงเมื่อเทียบกับ data distribution ของเราทีนี้ก่อนอื่นอาจารย์จะต้องพูดอย่างนี้ขอกลับไปสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้ก็แล้วกันนะประเด็นก็คือว่าอย่างตอนนั้นที่เราเรียนรู้มาแล้วว่า LDA เนี่ยเรา assume ว่า sigma c เนี่ยหรือไอ้ covariance ระหว่าง input feature นะของแต่ละคลาสเนี่ยมันเท่ากันเนี่ยถ้ามันเท่ากันมันก็คือมันจริงๆหนูสามารถตีวงพวกนี้ได้โดยการกำหนดว่าเราจะตีที่ covariance ค่า covariance เท่ากับเท่าไหร่นะแล้วพอหนูตีวงจะพบว่าถ้าหนูใช้เทคนิคของ LDA นะไอ้วง3วงเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นวงที่มีขนาดเท่ากันเพราะว่ามันคือไอ้ตัวซิกมาใน formulation ของหนูอะค่ะมันคือตัวเดียวกันนะและพอซิกมามันเป็นตัวเดียวกันแล้วนั้นนะหนูสามารถ analyze ได้ว่าถ้าสมมติว่าหนูพิจารณาที่2คลาสใดๆนะหนูสามารถ analyze นะลองหาดูว่าแล้วค่า x ค่าไหนที่ทำให้ไอ้ค่าของไอ้ discriminant function นี่มันเท่ากันหนูจะพบว่าค่าที่ x เป็น average ระหว่างจุด center point ของคลาส2คลาสนั่นแหละนะซึ่งเนี่ยมันคือผลกระทบจากการที่เราไป assume ว่า sigma เราเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ใช้ assumption ล่ะถ้าเราเปลี่ยนเป็นใช้ว่า assumption เดียวกับ QDA นะก็คือเราไม่ assume ว่ามันเหมือนกันแหละเราอนุญาตให้ sigma c ของแต่ละคลาสมันต่างกันได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะได้คือหนูจะมีสมการหนึ่งนะเป็นอันนึงนะของคลาสหนึ่งแล้วก็มีอีกสมการหนึ่งนะลบ1ส่วน2 x ลบอาจารย์ขอเป็น c พรามแล้วกันนะ transpose sigma c พราม inverse นะ x ลบ mu c พรามลบ1ส่วน2log det sigma c พรามนะแล้วก็บวก log
พายซีพามอย่างเงี้ยคือหนูจะมี2สมการอย่างเงี้ยแล้วหนูพออีควอกันปุ๊บหนูจะพบว่าอีกเทอมเนี่ยนะมันจะทำให้จริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ถ้าหนูไม่ได้ assume ว่ามัน2ตัวเท่ากันนะหนูจะเห็นความต่างเลยแหละว่าไอ้ตัวซิกมาซีตัวเนี้ยที่หนู estimate ออกมานะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งถ้าซิกมาซีที่ได้จาก training sample ของหนูตัวนี้กับซิกมาซีที่ได้จาก training sample ของหนูตัวนี้มันไม่เหมือนกันเมื่อไหร่นะ decision boundary ของหนูเนี่ย x ที่ก่อให้ equation 1 กับ 2 เท่ากันเนี่ยมันจะก่อให้เกิด non linear line นะซึ่งจริงๆแล้วนะเราก็สามารถเห็นได้จากตัวอย่างนี้นะซึ่งตัวอย่างเนี่ยคือตัวอย่างที่เราพอจะกะคร่าวๆได้เลยแหละว่าด้วยลูกตาของเรานะว่าเฮ้ยจริงๆ3 data ใน3ก้อนเนี่ย3 class เนี่ยมัน distribute ไม่เหมือนกันนะซึ่งไอ้การ distribute อย่าลืมมันเป็นการ distribute ของ input feature นะหรือพูดอย่างหนึ่งอย่างในตัวอย่างใน input feature ของเขาอ่ะก็คือมีอยู่ใน coordinate ของ2มิติแหละนะก็มี x1 x2 เนี่ยแหละซึ่งหายไปไหนซึ่งจะเห็นว่านะคลัสเตอร์ของ input feature กรุ๊ปที่2เนี่ยมันจะอยู่แถวนี้นะแต่กรุ๊ปที่1นี่โอ้โหบานใช่แล้วกรุ๊ปที่3ก็เกาะกันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยกะได้คร่าวๆเลยว่าแสดงว่าวาเหรียญของ Data ทั้ง3 class เนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนนะถ้ามันไม่เท่ากันcovariance มันไม่เท่ากันถ้าเราไปพยายาม assume ว่ามันเท่ากันนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมธอดของ QDA มันก็เมธอดของ LDA มันก็ทำให้มันเท่ากันนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าพอเรามาดูที่ decision boundary เนี่ยที่เป็น linear line จะเห็นว่ามันแบ่งได้ไม่ดีเนี่ยคือเหตุผลของการดู decision boundary คือตรงเนี้ยคือตำแหน่งที่มันตัดสินไม่ได้ว่า data นั้นควรจะเป็นคลาส1หรือคลาส3นะแต่ถ้ามันไปทางนี้ปุ๊บมันจะเป็นคลาส3แต่ถ้ามาไปทางนี้จะเป็นคลาส1ในทางเดียวกันอันนี้ถ้าไปด้านนี้จะเป็นคลาส2ในคลาส1แสดงว่าไอ้2ที่เลยมาตรงเนี้ยคือคลาสผิดนะในทำนองเดียวกันไอ้1ที่เลยมาเยอะๆตรงคลาส3เนี่ยคือคลาสผิดไอ้1ที่เลยมาเยอะๆในคลาส2เนี่ยก็ผิดนะนั่นแสดงว่า data distribution กับโมเดลมันไม่แมทช์กันนะในทางกลับกันถ้าเรามาดู QDA เนี่ยความที่มันไม่ได้ assume ว่าตัว data มันจะต้อง distribute ด้วย covariance เท่ากันนะมันเลยทำให้ตัวโมเดลมันอนุญาตให้มันสามารถ compute covariance ของ data แต่ละ sample cluster ได้อย่างไอ้2เนี่ยอาจารย์ก็เดาได้ว่ามันต้องเป็นแบบกลมๆอย่างเงี้ยแหละนะไอ้3ก็ลีอย่างเงี้ยไอ้1อาจจะอย่างนี้มันทำให้ตัว decision boundary ของมันนะเพราะความที่ว่ามันมีซิกมานี่ไม่เท่ากันเนี่ยไอ้ decision boundary ของมันก็จะเป็น quadratic line พอเป็น quadratic line ปุ๊บพูดง่ายๆแบบ flexible มันก็เลยแบ่งได้มากขึ้นพอมันแบ่งได้มากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้1ที่มันเลยมา3มันก็จะน้อยลงและ1ที่เลยมา2มันก็จะน้อยลงในทำนองเดียวกัน2ที่เลยมา1ก็น้อยลง3ที่เลยมา1ก็น้อยลงเนี่ยคือข้อดีของการใช้ QDA นะแต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้มันแปลว่าถ้างั้น classifier ที่มันแบ่งได้แบบมหากาพย์เลยนะคะอาจารย์อย่างเช่นว่ามันแบ่งได้แบบอย่างอะไรเงี้ยหรือแสดงว่ามันต้องแบบ accuracy สูงกว่านั้นใช่ไหมคะถูกต้องนะนั่นก็คือไอ้ที่เราเคยพูดกันมาว่าถ้าโมเดลของเรามัน complex มากขึ้นมันก็จะ flexible มากขึ้น complex ในที่นี้แปลว่ามันมี mechanism บางอย่างที่สามารถเกาะกับ data เราได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะ flexible ใช่ไหม flexible คือจับ character ของ data ได้ใกล้เคียงกับของจริงมากขึ้นนะแต่ข้อเสียที่มันตามมาด้วยก็มักจะเป็น complexity นะทีนี้เมื่อกี้เราพูดไปแล้วแต่คือเนื่องจากว่า LDA ความที่มันแบบมัน assume equal covariance เนี่ยมันเลยเกิด linear decision boundary ซึ่งในบางเคสมันก็เหมาะสมบางเคสมันก็ไม่เหมาะสมแล้วในเคสที่มันไม่เหมาะสมก็คือ data มัน distribute แบบอย่างเงี้ยใช่ปะมันมีวิธีแก้อย่างอื่นไหมมันก็มีนะก็คือว่าคุณสามารถ augment feature มันได้นะจากตอนแรกคุณอาจจะมีฟีเจอร์ n dimension feature นะ x1 ถึง xn แต่ที่ผ่านมาอาจารย์ชอบใช้แค่ x1 กับ x2 อย่างเงี้ย x1 x2 เนี่ยคุณสามารถ augment มันได้นะโดยการเพิ่ม order ให้มันก็ได้ยกกำลัง2จริงๆมันจะมีอยู่ยุคนึงนะที่เขาเรียกว่าเป็น hand engineering feature
คือโอ้แม่เจ้าโคตรเฉพาะโคตรพ่อคุณแม่กำลังอยู่ตรงเนี้ยนะใส่เข้ามาใหญ่เลยนะเพื่อให้เกิดการเขาเรียกว่าคือการที่หนูยกกำลังพวกนี้มันคือการป้อน non-linear feature เข้ามานะในบางครั้งแล้วนั้นมันก็ทำให้มันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับการใช้ non-linear operation ก็คือ QDA ก็คือ non-linear operation นะดังนั้นมันเลยเป็นทริคหนึ่งที่บางครั้งเขาก็เอาไปใช้ก็คือเราไป augment feature แล้วก็เอามันมาใช้กับ linear operation แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันจะ non-linear เพราะว่าเราดันมี non-linear feature อยู่เท่านั้นเองนะคะนะส่วนหน้านี้อาจารย์ไม่มีอะไรมากนะแค่อยากจะโชว์ว่าเราสามารถนับจำนวนพารามิเตอร์ได้อย่างไรคือเผอิญว่า example LDA กับ QDA มันนับง่ายนะซึ่งถ้า LDA สมมุติอย่างนี้ก่อนกลับไป sample ง่ายๆก่อนถ้าเรามีนะ feature dimension 2นะแล้วก็มีคลาสอยู่10คลาสใช่ไหมแน่นอนนะถ้าเป็นในกรณีของ LDA เราต้องคำนวณ mu ของแต่ละคลาสใช่ไหม mu x 1ของคลาส1 mu x 2ของคลาส1ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง mu x 1ของคลาส10 mu x 2ของคลาส10ใช่ป่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมซึ่งตอนแรกอาจารย์ลืมตอนเขียนสมการนั้นก็คือจริงๆแล้วถึงเราจะไม่มีซิกมา c ประจำแต่ละคลาสนะแต่เรามีซิกมาเฉยๆซึ่งไอตัวซิกมาเฉยๆก็เป็นพารามิเตอร์เหมือนกันและนะอีกตัวที่เป็นพารามิเตอร์ก็คือ pi c นะอาจจะเป็นค่าป๊อปที่ y เท่ากับ c ใดๆสมมุติว่าเราบอกว่าหนูเป็นเบอร์นูรี่อย่างเงี้ยแหละนะก็คือว่าถ้า y เป็นค่า c ใดๆโดยที่อันนี้ c เท่ากับ1อันนี้ c เท่ากับสมมุติเท่ากับ10แล้วกันนะอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วไอ้ค่าป๊อปของ y นะแต่ละคลาสเนี่ยก็เป็นพารามิเตอร์ตัวหนึ่งเช่นกันอย่างสมมุติเรามี10คลาสก็จะมี1 2ยัดไปเรื่อยๆถึง10นะดังนั้นพารามิเตอร์ตรงนี้ก็จะมีอีก10ตัวนะไอ้ตรงนี้มี20ตัวเพราะว่า2คูณ10ได้20ถูกไหมแต่ที่อาจารย์ชอบลืมนะก็คือลืมไปว่าจริงๆมันมีซิกมานะก็คือโควาเลนต์ของทั้งหมดนะที่ว่าเราแอสซูมว่าซิกมา1เท่ากับซิกมา2นะหรือซิกมา c ใดๆมันเท่ากันหมดใน LDA นะเท่ากับซิกมาเนี่ยเราก็ใช้ซิกมาตัวเดียวเนาะเราไม่ต้องคอมพิวแต่ละตัวเนาะพอได้ซิกมาตัวเดียวเนี่ยทีนี้ถามว่าจำนวนพารามิเตอร์ในซิกมา1ตัวมันคืออะไรนะอย่าลืมนะซิกมาคืออะไรคะคือโควาเลนต์นะเป็น positive semi definite นะมันจะ symmetric ถูกไหมพอมัน symmetric สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วพารามิเตอร์ในด้านนี้นะซีก upper triangular มันจะ same as lower triangular ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำตอนแรกก็คืออาจารย์remove diagonal ไปก่อนเพราะว่าอาจารย์ขี้เกียจคิดอาจารย์มองว่าเดี๋ยว diagonal เดี๋ยวเรามาเติมกลับมาก็ได้นะคือเรา remove diagonal ไปก่อนแล้วหาเฉพาะจำนวนที่อยู่ด้านบนนะก็จะได้ว่าจำนวนที่อยู่ด้านบนก็คือไอ้นี่ n ใช่ไหม n กำลัง2ลบ n ลบ in นี่คือตรงกลางนี่นะแล้วก็หาร2พอลบ n ลบ n ลบอันนี้ออกไปหาร2มันก็จะเหลือไม่ข้างบนก็ข้างล่างอย่างเดียวละถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้บริเวณสีน้ำเงินนี่ละไอ้เนี่ยไอ้ก้อนเขียวเนี่ยของอาจารย์ก้อนเขียวของอาจารย์เนี่ยก็คือ n กำลัง2ลบ n หาร2นะแต่อย่าลืมว่า diagonal มันต้องเติมกลับมาด้วยนะอาจารย์ก็เลยบวก n กลับมาตรงนี้เท่านั้นเองนะนี่คือซิกมาเพราะฉะนั้นจำนวนพารามิเตอร์ก็จะกลายเป็นตรงไหนวะกลายเป็นก้อนนี้นะก็คือ cn บวก c บวกด้วย n กำลัง2ลบ n หาร2นะบวกกันอันนี้กับอันนี้บวกกันก็ได้เป็นอันนี้ก็จะได้เป็น cn บวก c บวก n กำลัง2ลบ n หาร2บวก n จบนะเพราะอาจารย์ชอบลืมโควาเลนต์นะทีนี้แล้วถ้าเป็น QDA ล่ะ QDA มันต่างกับ LDA นิดเดียวก็คือเรามีซิกมา c ประจำชาติใช่ไหมพอเรามีซิกมา c ประจำคลาสมันปุ๊บมันก็เหมือนกับเราไปเติมซิกมา c อีกตัวหนึ่งตรงเนี้ยนั่นก็แปลว่าจริงๆแทนที่จะมาบวกซิกมา c แบบต่างหากไม่ละคราวนี้จับมันยัดเข้าไปใน multiple ของ c ไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น1เป็น prior n เป็น mean บวก n กำลัง2ลบ n หาร2บวก n ตรงนี้เป็น covariance แล้วทั้งหมดนั้น
คูณกับ c นะซึ่งเป็นจำนวนคลาสนี่ก็จะเป็นของ QDA นั่นแปลว่าอะไรถ้าจำนวนคลาสเราเยอะแล้ว n ดันเยอะด้วย QDA เนี่ยมีสิทธิ์คอมพิวช้ากว่า LDA แต่อาจารย์จะบอกงี้นะคะจริงๆ QDA เนี่ยถือว่าคอมพิวง่ายแล้วนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตัว covariance matrix นะมันคอมพิวได้แบบด้วยวิธีง่ายอ่ะคือเราไม่ได้ต้องคอมพิวเกรเดียนออ t ติไมซ์พารามิเตอร์ใดๆคือเราคอมพิวมันทีเดียวแล้วเราค้าไว้เลยคือแล้วเราก็เปลี่ยนคือพอเราเปลี่ยน input ปุ๊บเราก็แค่เปลี่ยน input นึกออกไหมเราสามารถคงสมการไอ้ discriminant function ได้เรื่อยๆนะนั่นคือตรงนั้นทีนี้สิ่งถัดไปที่อาจารย์จะต้องเน้นย้ำอันนี้อาจารย์พูดไปแล้วมั้งใช่ทีนี้ต่อมาก็คือเรื่องของ training phase นะซึ่งไอ้ training phase ตรงนี้อาจารย์ว่าอาจารย์ไปแล้วนะก็คือเหมือนกับว่าเราพูดไปแล้วแหละเมื่อเลคเชอร์ที่แล้วก็คือว่าถ้าเรามี training phase เราต้อง compute มันอย่างไรนะก็คืออย่างแรกก็คือเราต้อง partition ก่อน partition x นะตาม y ก่อนนะแต่ก็คือเอาพูดง่ายๆตอนแรกเลยเรา label y ก่อนต่อมา partition x ตาม label ที่เรามีนะหลังจากนั้นนะแล้วก็ compute prior นะหลังจากนั้นเราก็ compute mu c นะแล้วหลังจากนั้นก็ compute sigma โดยรวมถ้าเป็นกรณี LDA ถ้าเป็นกรณี QDA คือเราสามารถแยก sigma c นะสำหรับแต่ละอันได้แต่ว่านี่ก็แปลว่าเราก็ต้องรู้นะว่า x ไหนมัน correspond to y เท่ากับ c ไหนนะแล้วก็ได้นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราเจอมาแล้วแหละนะจากเลคเชอร์ที่แล้วนะนี่คือ entire process ของการเทรนนะซึ่งจะเห็นว่ามันนิดเดียวนะคะพอหนูคอมพิวตรงนี้ได้ปุ๊บนะสิ่งที่หนูต้องทำคือหนูแค่ซอร์ตนะว่า GC ตัวไหน discriminant function ตัวไหนได้ value สูงสุดนะแล้วก็หนูก็เอา discriminant function ตรงนั้นมาดู decision boundary ได้นะซึ่งอย่างที่บอกไว้ถ้าเป็นในกรณี LDA ตัว decision boundary มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง mu นะก็คือจุด mu ก็คือจะว่าเซนทรอยไหมเซนทรอยของฟีเจอร์นะแต่ละคลาสนะถ้าเป็น QDA หนูก็จินตนาการได้นะว่ามันก็คือเหมือนกับเราบวกพจน์กำลังสองเข้าไปมันจะทำให้ไอ้เคอร์ฟตรงเนี้ยมันนอนลีเนียร์นะอันนี้ไปหากันต่อได้แล้วก็อะไรอีกไหมเหมือนจะหมดแล้วตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องว่าถ้าสมมุติว่าหนูต้องไป analyze นะตัว decision boundary แล้วกันนะของแต่ละ tool จริงๆแล้วมันมีหลักการในการ analyze อยู่นะก็คือเราจะ compute หรือ analyze ตรงเนี้ย based on log ของคลาสใดๆหารด้วยคลาสที่เป็น baseline ของเราจริงๆก็คือพูดง่ายๆเรากำลัง compute gc โทษ gy เท่ากับ c ลบ gy เท่ากับ c อีกตัวหนึ่งแล้วก็ equate มัน to 0แต่ตรงเนี้ยที่เหลือตรงเนี้ยอาจารย์ไม่ได้ equate มันจับเท่ากับ 0แต่ว่าแค่โชว์เฉยๆว่าถ้าเอา2อันมา negate กันหน้าตาเป็นอย่างไรนะซึ่งถ้ามัน negate กันในแง่ของ LDA เราเจอไปแล้วนะซึ่งก็คือไอ้สมการนี้แหละนะแต่ที่แน่ๆคือถ้าเราจัดฟอร์มมันดีๆมันจะออกมาในรูปของ linear นะดังนั้น x ที่ทำให้เกิดตัวx ที่เป็น boundary หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่ง x ที่ทำให้ LDA ไม่สามารถตัดสินได้ว่าไอ้นี่อยู่คลาสไหนก็คือ x ที่ทำให้ไอ้สมการเนี่ย equal to 0นะซึ่งนั่นแหละตำแหน่ง x นั่นแหละจะเป็นตำแหน่งที่บอกเราว่าจริงๆแล้ว decision boundary มัน made อย่างไรนะซึ่งตรงเนี้ยพูดอย่างดีมันดีเฉพาะมันจะดีกับเราตอนที่ว่าเราต้องการที่จะ analyze ว่าโมเดลของเรามัน perform แบบที่เราคาดหวังหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็น QDA จะเห็นนะว่ามันเป็น quadratic line นะซึ่งถ้าเรา equate to 0มันก็คือ x ที่ทำให้ quadratic function นี้เป็น0นะแต่ถ้าเรามองมาที่ naive Bayes เนี่ยตอนแรกอาจารย์ก็ลืมคิดไปว่านะถ้าเรา decompose ไอ้นี่ได้นะตัว likelihood ออกมาได้เป็นแบบนี้นะจริงๆมันเท่ากับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเรานะว่าไอ้ก้อน GC หรือก้อนตรงเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันประเภทไหนนะคือถ้ามันเป็นฟังก์ชันประเภทยาก equate มัน to 0ก็หา x ได้ยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่านั่นแหละไอเดียก็คือว่าอันเนี้ยเป็นแค่บอกรูปฟอร์มเฉยๆนะว่าx เป็นอะไรแล้วทำให้สมการนั้นเขาเรียกว่าทำให้ decision boundary มันเกิดนะdecision boundary ทวนอีกนิดนึงคืออะไรคือจุด x ที่ทำให้ discriminant function ของ2คลาสเท่ากันนะจริงๆมันถ้าเรามี10คลาสมันก็แปลว่าเราต้องหาระหว่าง10คลาสก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรเงี้ยคือก็ต้องมี boundary 9 อันอะไรเงี้ยค่ะนิสิตลองกลับบ้านไปลองนึกดูตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะงั้นก็จบแล้วขอให้โชคดีนะคะสำลีแปะหัวบ๊ายบาย